Yn gynharach yn fan a lawr cafodd ein timau I herw gipio a'i herio i'r eu camperfan 874 milltir o un pen o Brydain i'r llall. Heb fynd ar draffydd na defnyddio GPS. Right, Anthony! Fabulous! Land's End, good? Wedi gyrru ers ages. Mae'r ffaith bod ni'n gyrru fan mor fawr o hyn hefyd, jyst yn fwy hilarious. Mari, fi ddim yn gwybod os fi'n grio neu chwerthen. Byddwn ni'n hysterical ar bryd. Yn ogystal â dreifio 874 milltir, mae'r ddau dîm efo'r rhestr siopa i'w gwblhau. Un o'r pethau ar y rhestr siopa yw cyfarfod Cymro Cymraeg oddi cartra. Yn y 10 eiliad cyntaf, ni wedi ffindio boi ma, Lewis Street Lewis, so bant ni I weld os mae'n gallu siarad Cymraeg. Hei, Hondi. Lewis, baby! Ti siarad I fe? Na I. Dwi'n dod o de'r llun. Dwi'n siarad Cymraeg. Haia, siwmai. Siwmai. Ti'n siarad Cymraeg? Na, gen, I'm sorry, boy. Lwcus, ogia. Ie, oeddwn i'n meddwl bod ni wedi cael hwnna. Gweld hwn, o'n i'n meddwl briliant, ffawd. Lewis Street Lewis. A ni'n siarad Cymraeg? A dwi'n like, hello, she. Fel na mai, mate. A wedyn... Fel na'n mynd. Conan. Sy'n os, o'n boi iawn, rhaid. Rhaid ni ffindio... Rhywun arall, sy'n siarad Cymraeg? Yn yr Alban? Ti'n gyd dilyn nhw ffordd bach coch, wen? Ia, ond dim yr ei glas achos rheini di'r traffyrdd. Awe, bombe! Bant a ni. Right, Lex, ble ni'n mynd? Ti'n gwybod fi? Oedd lle ni nawr? John O'Groats. Right. Gyda'r ddau dîm wedi cychwyn o'r diwedd, amser meddwl am y tasga. Hyn ni'n gyda chymeriad chwedlonol, so os ni'n ffyngin Nessie neu... Loch Ness neu Loch rhywbeth. Ness neu... Neu falle newn ni weld rhywbeth... Dyn mewn kilt. Dyn mewn kilt? Cwrdd â Cymro, ni'n trio ni, ffeil. Ie, oce. Fi'n meddwl bydd hwnna yn un mwy'n anodd. Falle bod rhaid mynd I Gymru. Plan of action heddiw, iawn? Trio neud popeth, wel, trio neud as much as ni gallu. Ie. So, hyn gyda cymeriad chwedlonol, lle dyn ni'n gwybod sydd yn chwedlonol? Rownd fan hyn. Right, meddwl am Cernyw. A dyn ni'n siarad efo rywun, do, nos o'n sôn am y beast of the Bodmin Moors. Oh, yeah! The beast of Bodmin. O, mae hwnna... Dwi'n gwybod os mae yna gerflun yno. Oes e? Na, dwi'n meddwl bod yna. Mae'n amlwg bod Elan yn arbenigrwyg ar gerfluniau Cernyw. Yn y cyfamser, 15 milltir ar ôl gadael John O'Groats. A tro dweud... Oedd y aderyn di marw ar y lôn. Dwi'n yn cyfri. Wel, corff ar y ffordd. Yndi wir, dim ond eich bod yn stopio am selfie efo roadkill. He's locked me in! Bydde fe dda cael ticio un off, dde. Chi'n meddwl bod nhw wedi ticio un off? Corff ar y rewl. Beth yw e, wywer? Ond na cael selfie bach gyda fe. O, mae'n job. Mwn yn berig. Ti'n cael hwnna'n selfie? Dath y llun ddim allan yn yr awn. Smot. Nes ti ffocin troi hi mewn? Oh, sorry, boi. Beth o'n i gael un? Un lawr. Un I lawr. Beth yw e? A ni wywer neu rhywbeth. Nath y marw. Do. Dim fi'n ar llaw dde. O'n i wedi cael un. Do. O, Welsh Whisperer. Nes I ddweud o. Ti'n fabulous. Fabulous di'r hogiau a fabulous di'r merchaid wrth iddyn nhw hefyd weld rhywbeth ar ochr o lôn. Dyn ni wedi dod o hyd I dafarn o'r enw The Lamb and Flag. Lamb and Flag, baby. Sef rhywle anifeiliaid. O, dwi'n gwybod fyna! A hefyd, dyn ni'n gobeithio fydden nhw'n gwerthu Cornish pasties yma. Mari yn gobeithio gael 2 for 1 drwy ysgwyd llaw tafarnwr anifeiliaid a blasu bwyd lleol traddodiadol. Fabulous. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Thank you. Yes! Un lawr. Un lawr, come on. Two chwarter awr. A un thing lawr. Un peth ti'n mynd o. A fi'n cael hwn, felly fi'n meddwl mae hwn... Da ni'n dechrau wneud o'n, oce? Dwi'n dechrau teimlo fatha'r... Bod ni actually yn gwneud hwn nawr. A fi fyd. Dim Cornish pasty, felly dim blasu bwyd lleol, ond un dasg wedi ei chyflawni. O'n i ddim yn gwybod pa mor mawr yw friggin yr Alban. Mae'n masif, mae'n fel Africa. Africa, callia, clown. Ni'n gysau maps. Ni eisiau ffindio just yn fras ble mae Loch Ness, a dwi lawr fyna, draw fyna. Ni'n trio fe. Sa'n gwybod. So, achos felly bydd rhaid I ni fynd ar ryw ffordd arall. Dwi'n Mari ac Elan yn ei nawr. Cael Cornish pasty. Wel, Welsh, ti'n fel ti sôn? Dyn ni yn prif ddinas. Lanceston, prif ddinas Cernyw. A dyn ni yn trio ffeindio siop sy'n gwerthu Cornish pasties. Right, fi'n eisiau mynd, like, lawr fyna, ond lle mae'r fucking tudalen. So,
Na i llai ti ddal yn cyn neu ar ôl siwr ar ôl. O, neu rhaid ti mynd nôl i'r ffrynt a gweld pa sgwar yw e. Lex yn stryglo heb GPS, tra fod Mari'n methu canolbwyntio oherwydd siopadel lawn system. O, ma'na fath am o drwyau. Mari. Oh my god, totally, got it. Right. Ydy ar y ffordd? Ti'n siŵr Loch Ness yw e? Fi wedi ffeindio Loch Ness. Cool. A mae'n bwys stron a drymanicht. Os ti ma'n colli, cario ymlaen. Os ti ma'n ennill, please, gawn ni ffyn o Cornish pasties. O, dwi eisiau Cornish pasties. Wel, Ti'n ma gorfod licio fo, dim ond i flasu fo. Mae'r hogiau'n dal i gael traffarth yn ffindio Loch Ness mwyn gael hynlyn efo Nessie. Mae'r ein nain yn mynd â ni i Inverness ac i Drumna Drochit a wedyn i Loch Ness dwi'n agno. So, is that pretty straightforward? Wel, mach gan i weld. Parker's Bakery. Els, maen nhw'n gwerthu Cornish pasties me? ideal. Y merchad yn fflio mynd, ond mae'r hogiau'n cael traffarth agor y cap petrol. Dydy hwn ddim i fod yn rhan o'r sialens yn swyddogol, ond mae o dal yn heriol i'r ddau lembo yma. Hwn yw e, fe? Hwn yw e? Dangos y twll. Wel, ni wedi tico un arall off nawr. Blasu bwyd lleol traddodiadol. Done. Bwyd yn fy mol, fi'n teimlo'n hyderus iawn. Elan a Mari wedi cyflawni 2 dasg hyd yn hyn, ond mae Lex o Welsh yn cael mwy o lwc yn dod ar draws safle sipsi ger Ramscrakes. Right, ni newydd gweld site carafan. So ni'n cael cheeky selfie. Literally, drach ar y bont fyna. Ddim y cefndyl, wham bam, thank you mam. I'm a gypsy. Mae dyn ni 2 o'r list. Ni wedi gweld yr wywer Roadkill. ar y rewl. Ni wedi gweld ffrindiau ni fynd yn y maes carafannau. A ni wedi... beth arall? Dim ond 2 ni wedi cael. Dim ond rhain ond ni ar y ffordd i wneud cwbl eraill. Go, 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 Mari, go, go, go! Beth yw hwnna? Tro nesa ar fan a lawr. Banta ni! Oh my god! Does dim syniad i fi sut y diech na. Da ni wedi hitio bath ar rush hour. Fabulous.